Hoi céice bhfuil sibh is mise T-Rex agus be mé ag scríomh cart a poist aniu. Bhfuil is agam is féidir leat gúil sios go dtí ufaigh an phoist, is féidir leat cart a poist all agus é a thógáil a bhaile, cart a poist a scríomh chuig cara agus é a cheola séir an aisce. Tarla chéile scríomhan is, hashtag scríomhan is, come together right now. Over me. Yes, bralum an teirán sin tá sé aonach. Well, sin é tá mé chun leanúnta roi agus tá mé chun an cart a phoist seo a scríomh. Nuair na bhíonn tú ag scríomh cart a poist, tá cúpla rud a gceist. Tá oscailt, an sin tá tús, tá lár, agus an sin tá an críoch. You have the opening, you have the beginning, you have the middle and the end. Céir tá gceist leis an oscailt? Well, scríomhann tú anam de cara an seo, cosú le a léim a cara, a theán a cara, a alba a cara. Agus an sin bíonn sois banú agad a greeting like cé cui a bhfuil tú, tásúlam go bhfuil tú go má tá mé I mar mathlainte, tásúlam go bhfuil cuasaí go deaslat. Leanan tú a roi an sin go dtí an tús, agus déireann tú le de cara cá bhfuil tú. Mar hampla, tá mé an seo I géirí, tá mé an seo I mbaile clia, tá mé sáite I mo theach, I'm stuck in my house. Tá mé ag scríomh thuat ó bhéal feriste. Rud éige mar sin just aber le de cara cá bhfuil tú. Tá mé le dul roi go dtí an lár, agus tá clas beag amsa an a bítar, the ABC. Agus úsáid mé sin mar bíonn sé Jack ormsa cuioine rudí mar tá mé goirí sois seán a dingin tú, getting a little bit old in the tooth, you know, agus déanam dermad rudí uanta. Agus úsáid an a bítar chun cuioine na nachana nó na rudí atá tastalham. So úsáid an a bítar agus seasan A don oimse. B, yes, bralum B. C, counter, your area. D, seasan sé do roiní, daoine, the people tá hartúirt. Agus an sin tá E, sin actor éigean a hála go some sort of event that happened to you. Agus F, seasan sé sin don airige. Agus an sin tá G, sin é, an ceann there nach G, seasan sé sin don guardian. Má tá an oimseir go deas, is féidir rá tá an oimseir go háling. Tá an gréin ag scuiltean a gluc, agus tá sé an te fad. Na má tá an oimseir go duna, is féidir rá tá sé ag curbáistí, tá sé ag stalabáistí, agus tá sé fuair. Is féidir a rá go bhfuil sé anúir, tá an sneachta ag titim, tá mé préachta leis an bhuacht. I'm frozen with the cold. Agus ní má lumsa an bhuacht ná. Is bra lumsa nuair a bíonn an gréin ag taitnamh agus go mbíonn sé te. Anis be mé déirú isteach an mia. Dit mé breakfast a áling maidin. Bhí lete am agus bhí cuineág am, a smoothie. Yes, bralums and a smoothies tá sé go háling. Agus cad faoi do counter. Well, tá má counter an ceann faoi láthair. Ach tá lán áisina I má counter. Tá ulmharige, tá sépéal, agus tá béalan. Inis is féidir leat scríomh faoi na daoine atá I a counter. Tá na daoine má counter an jazz. Tá na daoine an cardiúil agus an cebhreach. Tá na daoine I má counter aisteach, a little bit strange, go súlam hain. Tainn tú roi an sin go dtí acte éigean a hála grit, go súla. Cuaigh mé amach ag rothaíocht inné. Cuaigh mé ag siúl sa farc. Bhí mé ag snámh san airige inné. Cuaigh mé ag siúpa dáireacht
agus ceannig mé tíléine áling. Rud éige mar sin, acte éigen a hárlagrit agus is féidir leat é sin a scríb sa carta fuist. Gáimid a roiig go dtí an críoch anis, agus is féidir rud éige mar seo a scríb. Well, sin é, cai mé imeacht, feicigh mé thuú go lua, slán go fáil, T-Rex. Tá rud beag amháin na déanamh agin fós. Cai tú anam de chard a scríb an sin, just déireach an sin, cosúil le Liam O'Shea nó Paul O'Flynn, agus an sin tá seola i tastal agus scríbann tú ceithidéig, oscail na faoin seo ige, baile á clia éire. Agus sin é, is féidir le dulgadí ufiig an fuist agus é a cheola agus tá sé séir an eisce. Sin é, right now, scríban is, tar le chéile, seol, carta fuist, chuig de cara inniu agus bé sé aontaach. Well, sin é an is, feici mé sibh go lua le cúna dé, slán.